panga dalandira pakosi panga ndaupala mtanda munyumba ya kwatu ulipo mtanda mangali moto tuige mtanda mtanda ndi njira yabwa. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Abale ndi alongo, ndikulandireni ku programu yathu ya Tiyankhule na Mbuye lelo lachinayi pa 14 September 2023, ndipo tikuchita chaka chakulemekeza Mtanda Woyera. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Numeri mutu 21 ndime ya 4 mpaka na 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Patrick Mpandula kuchokera ku St. Anthony of Padua Parish, area 25 mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera m'buku la Yohane Woyera mutu 3 ndime ya 13 mpaka na 17. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Zikabuma achipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Kizito Parish, Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba a mlembi Woyera. Njoka yankuwa imene Musa adayipachika pa mtengo m'chipululu inali ngati fanizo losonyeza kuti mpulumutsi nayenso adzapachikidwa pa mtanda kuti awombole anthu onse okhulupirira iyeyo. Mawu a m'buku la Numeri kapena kuti chiwerengero mutu 21 kuyamba ndime ya 4 kulekeza ndime ya 9. Aisraeli adanyamuka ku phiri la Horo nadzera njira ya ku nyanja yofiira kuzungulira dziko la Edomu. Koma pa njira adayamba kunyong'onyeka. Adawiringulira Mulungu ndiponso Mose adati, chifukwa chiyani mudatitulutsa m'dziko la Igupto kuti tidzafere m'chipululu muno? Pakuti kuno kulibe ndi chakudya chomwe ngakhalenso madzi, ndipo chakudya chachabechi chatikola. Tsono Chauta adatumiza njoka zaululu wonga moto pakati pa anthu aja, ndipo zidawaluma kotero kuti Aisraeli ambiri adafa. Ndipo anthu adabwera kwa Mose namuwuza kuti, pepani tidachimwa poti tidatsutsana ndi Chauta, ndipo tidakangana ndi Chauta ndi inu nomwe. Mupemphere kwa Chauta kuti atichotsere njokazi. Choncho Mose adawapempherera anthuwo. Tsono Chauta adawuza Mose kuti upange njoka yankuwa ndipo ipachike pa mtengo. Aliyense wolumidwa akangoyiyang'ana njokayo adzakhala moyo. Choncho Mose adapanga njoka yankuwa nayipachika pa mtengo. Ndiye ankati wina aliyense njoka ikamuluma, munthuyo akayang'ana njoka yankuwa ija ankakhala moyo. Mawu a Chauta. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu 3 ndime ya 13 mpaka na 17. Yesu adawuza Nikodemo kuti palibe munthu amene adakwera kupita kumwamba, koma Mwana wa Munthu ndiye adatsika kuchokera kumwamba. Monga momwe Mose adapachikira njoka pa mtengo m'chipululu muja, momwemonso Mwana wa Munthu
ayenera kuzapachikidwa kuti aliyense wokhulupirira akhale ndi moyo wosatha mwa iye. Mulungutu adawakonda kwambiri anthu apa dziko lonse lapansi. Anali naye mwana mmodzi yekha, komabe adampereka kuti aliyense wokhulupirira iyeyo asatayike, koma akhale ndi moyo wosatha. Mulungu adatuma mwana wakeyo pansi pano, osati kuti azazenge anthu mlandu, koma kuti awapulumutse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lelo tikuchita chaka cholemekeza Mtanda Woyera, ndipo mpingo uli kutipempha kuti tisinkhe za Mtanda Woyera. Chosangalatsa nchakuti pa nthawi ya Ambuye Yesu padali mitanda yosiyanasiyana, koma mtanda umene tikupemphedwa, umene tili kusangalira mchaka cha lero, ndi mtanda wa Ambuye Yesu. Chifukwa timaziwa kale kuti Ambuye Yesu pamene anapachikidwa pa mtanda, pafupi ndi iwo panakhomedwanso anthu ena, ndipo pa nthawi ya Ambuye Yesu chilango chopachikidwa pa mtanda sichinali chinthu chachilendo iyayi, chifukwa anthu amene adali kutengedwa ngati zigawenga zoopsa adali kugamulidwa kuti apachikidwe pa mtanda, ndipo ankaphedwa kudzera mu imfa yopachikidwa pa mtanda. Koma nchifukwa chani ife tikulemekeza mtanda wa Ambuye Yesu? Monga mujananena kuti ndi mitanda yosiyanasiyana, sitikusinkhasinkha mitanda ya zigawenga zina zonse zimene zinaphedwa anthu ena onse amene anapachikidwa pa mtanda. Tili ndi mtanda umodzi umene timapemphedwa kusinkhasinkha. Tili ndi mtanda umodzi wa Ambuye Yesu umene timapemphedwa kusinkhasinkha, chifukwa mtanda wa Ambuye Yesu ndi mtanda umene unabweretsa chipulumutso kwa ife. Mtanda wa Ambuye Yesu ndi mtanda wa chikondi. Mtanda wa Ambuye Yesu ndi mtanda umene umasonyeza kuzipereka kwa Ambuye Yesu. Tikamalemekeza mtanda wa Ambuye Yesu, tikusangalalira olo tikulemekeza chikondi cha Mulungu. Tikamalemekeza mtanda wa Ambuye Yesu, tikulemekeza kuzikuthula kwa Ambuye Yesu. Tikamalemekeza mtanda wa Ambuye Yesu, tikulemekeza kuzipereka kwa Ambuye Yesu. Mtanda wa Ambuye Yesu ndi mtanda umene unabweretsa chipulumutso kwa ife. Kodi ife ngati Akhristu timapeza chipulumutso kudzera mtanda wa Ambuye Yesu? Kodi ife ngati Akhristu timaonamo mchikondi mu mtanda wa Ambuye Yesu? Kodi ife ngati Akhristu timaonamo kuzikuthula kwa Ambuye Yesu, kuti anabwera pa dziko lapansi kufuna kudzatifera ife, osachabe kungotifera, anali nkuthekera kuti adakafa mwa njira ina iliyonse monga mwakufuna kwa Mulungu, ngati iwo adali Mulungu amene, koma adafa imfa yomvetsa chisoni, adafa imfa imene idali yowawa kwambiri, kuti anakhomedwa pa mtanda. Koma sadangofa iye kuti adafa kufuna kutipulumutsa ife. Kodi ife ngati Akhristu timaonamo ulemerero woyenera mtanda wa Ambuye Yesu? Lero pamene tikupanga chaka chakulemekeza Mtanda Woyera, tikupemphedwa makamaka kusinkha za chikondi cha Mulungu, kusinkhasinkha za kuzipereka kwa Ambuye Yesu, kusinkhasinkha za chipulumutso cha Ambuye Yesu. Nchifukwa chake ife Akatolika nthawi zambiri sayambe kupemphera, timayamba mapemphero athu ndi chizindikiro cha mtanda. Ichi chimakhala kuzionesera kuti ife tikulemekeza mtanda wa Ambuye Yesu. Kodi ife mitanda imene imapezeka m'matchalichi mwathu, m'manyumba mwathu, olo ena amatha kuyika m'magalimoto mwawo, kodi timakhala chabe chizolowezi choti
tiyike mtanda kapena timaziwa chizindikiro cha mtanda olo mitanda imene imapezeka malo osiyanasiyana oyera. Mtanda wa Ambuye Yesu ndi mtanda umene Ambuye Yesu adazipereka. Mtanda wa Ambuye Yesu ndi mtanda umene Ambuye Yesu adatipulumutsa ife a Khristu. Mwina chimene titha kuzifunsa ife pamwathu a tsiku ndi tsiku kuti kodi ife ngati a Khristu amene tazindikira ukulu wa mtanda wa Ambuye Yesu timaulemekeza motani? Tikupemphedwa makamaka lero kulemekeza mtanda wa Ambuye Yesu umene unabweretsa chipulumutso kwa ife. Choncho ife ngati a Khristu tikupemphedwanso pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, tikakumana ndi masautso ang'ono timakhala ngati tikubwerera mbuyo pa moyo wathu wa Chikhristu. Ambuye Yesu sanabwerere mbuyo pofuna kutipulumutsa ife, anavomera masautso awo kuti mpakana anapachikidwa pa mtanda ndi kufa pa mtanda. Ifenso tikupemphedwa kuti pa zimene tingathe kukumana nazo pa kukhala moyo wathu wa Chikhristu tisabwerere mbuyo, tichilimike. Koma chachikuluso nchakuti ifenso tikupemphedwa pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku pakufera ena. Ife pakufera ena tisalole kuti tipachikidwe pa mtanda iyayi, koma makamaka ndikuonesa chikondi chimene Ambuye Yesu adationetsera ife kuti atipulumutse, ndikuzikhuthula kumene Ambuye Yesu adazikhuthula kuti apachikidwe pa mtanda, ndikuwaonetsera chikondi pakuwachitira anzathu ntchito za chifundo, kuzikhuthula mwa ife tomwe kuti zinthu zimene mpingo umatipempha kuti tiwatumikire ena kuzigwira mwa chikondi ndi mwa mtendere. Mtanda wa Ambuye Yesu utiphunzitse ife kukhala anthu ozipereka pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Lero pamene tiri kulemekeza mtanda wa Ambuye Yesu, mtanda chisangokhala chabe chizindikiro chimene ife timatha kuchilemekeza opanda tanthauzo lenileni loyenera. Ife lero tikupemphedwa kuzindikira kuti mtanda wa Ambuye Yesu ni mtanda umene unabweretsa chipulumutso kwa ife a Khristu, unabweretsa chipulumutso cha dziko lonse lapansi. Tito pamene tikulemekeza mtanda wa Ambuye Yesu tizindikire zazikulu zimene mtanda umatha kubweretsa kwa ife. Ambuye Yesu adasauka kufuna kutipasa ife ulemerero. Kodi ife ngati a Khristu timasaukira ena? Kodi ife ngati a Khristu timazipereka kufuna kuzikhuthula kuti ena alandire ulemerero? Chaka chimene tiri kupanga cha lero makamaka chakulemekeza mtanda wa Ambuye Yesu chitithandize ife kukhala anthu achikondi, chitithandize ife kukhala anthu ozipereka, chitithandize ife kufera ena, osati kuti kulolera kuti tipachikidwe pa mtanda, koma osalola kuti ena avutike ngati ife tili ndikuthekera. Ambuye Yesu adavomera kupachikidwa pa mtanda kuti abweretse chipulumutso kwa ife. Ifenso tiri kupemphedwa kuti makamaka pakukhala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tilole kuti tibweretse chipulumutso kwa ena pakuzera muzintchito zathu, pakuzera muzochita zathu, koma makamaka pakuthandiza ena kuti alandire chipulumutso mukuzera muzintchito zathu. Amen.